Petrazone embrezone gemize ebrel, setu ar pez avo kinniget deoc'h gant brezo web. Goude Maro DJ Mao, zo anno roman aventurioù vidare yaouank. Fanchik, ur c'henard a drizek vle, a enklask a sambles gant e vandenad mignonnet, vid kompren blamp da ber e zo stud a loenet o vont divarvel baz ar harter. Deutsche un troidiger deus Club des 5 e galek, me galou da rafe. Plijus e an istouer, suspens zo a barz, a gant o pluen ar skrivanierez, Henri Dorcel, zo ie anno unan de studennoù pennan Club Arebiem. Ul leor embannet gant Kate Vim Beo, a skrivet gant Sarah Chedifer, alias Henri Dorcel. Emiz imbrel e kinnig dior gober un aouediger ged un istouer kournoe. Monet ara moutech hag e vian dandu en amzer dremenet. En em gavout a reont ged un den an vet noe hag ar c'houlenn dijet e chikour avet savetain a lonet d'or an dour beuz. Deuet a rit deus peseurt d'istouer e an ekojial. Moutech hag ar noe ul leor diviezek reont e galek. Plijal ur vo ged ar vujale hag ar revrazue. Ul leor em bannet ged skolvrez. Skrivet ged yann ber tchemener a treset ged Anna Macron. Domdei waren yun gwernik, samez gant ar vro bagan. On ide vraou neus bet ar strollad roariva. Bodan kan a wenaou o fez roari di wean e bar sur bladan. A melardor, plujuze chilaou krezant nons petamant ni on unan kanet gant tifen kor a tangi merien. Douget o daou gant son erien entannus. Musik a testen naou yun vraz a choma beo a modern, a zera vad. Ar zondenman e vesale C'hwez an avelo plegel war leinanti. Diouz ar reder e c'hwez an avelo. An alc'hwez zaour e o tit ur varzonek savet gant Angela Duval. Kontet veganti, istouer ur hastel, leun gant tinzorioù breiz. Hag evit digeri dorioù a hastel, an eus em un alc'hwez aour, Annie Ariès. Michael Baudu en eus savet un teul film, diwar ben zel ar vretournet ou zo yez. A diwar ben ar stourmou, vid difen a kazvar rock ar breonek. Un teul film d'avelet marement, war brezoet vel just. Tol d'épidermo, quand tu disquiantet. Neus kemet daoud regan deus bugale ar vro o tiski brezonek bar skol. Penaos an diaoul mont war ro o bern zo d'ober, me pezo zur ne veke brudet a war ar c'hellen brezonek bar mediaioù. Gant-se e talvoudus ken-ken an abadenn galek a brezonek laket war droat gant RKB war reun deus kolaj gourin. Perdra de rei roan d'an tadou a momou yovank de vont gant enchou a brezonek. Ur podcast da gavout a ben nebeut war RKB pik bezadash. RKB vous propose une matinée spéciale consacrée au bilinguisme le 31 mars prochain à Gourin. Anavain est un arload World Tango Jet un orloadement et possible d'or roari jetter breonek. Eze ur pal, rededor sevel Jerio Clock, jetter liserenau vanka. Diezor dieze, une dra a feusson n'avait de mon net rock, jetter breonek. Evident drivet ble, eve aozet get tidwar alre, ur genstrivadek dan evelou ber dijor da rarant dut. Daouruma dazo, unan vid an dut gour, hag unan vid a redin dan triwer vle. Rededior skrivain un dan evel, e korf ur bajenat d'ar muian, war tem a robot Espérance, a robot kaset gant an NASA, war ar blaneden Verse. Rededior kas o tan evela da didwar alre dre bostel, a rok an dek a vizimbrel.